Maitampukan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Mangiruarka man iti sako dita, Jomer, lakay. Ayna wow. An-anuem ti sako? Pangikargaak kadagiti murengtayo a saanen a mausar. Ibasuram kadi, Wilma, baket? Ay, ket wen a. Asino met laeng ngay ti mangusar kadagita? Isu pay a pasalsali ditoy balay. Sabagay met ketdi a. Dagiti daan a badom ngay, nangidulinam? Adda iti kabinetko. Isakok met laeng dagidiay tapno masukatan. Dimo met la mausar dagita a bado. Wen, baket. Ay, wen gayam, dumagaskanto man iti ayan ni Mari Elsay inton madamdama. Apay idiay? Alaem ti orderko a pajama kenkuana. Nabayadanen? Alaek laeng? Wen, nabayadanen daydiay. Alaem laeng. Sadino ti papanam, Jenny Line? Iti ayanda Madam Cecil, Auntie Wilma. Ayna wow. Apay idiay? Ania ti aramidem iti ayanda Cecil? Ay, ket kas iti sigud a, tangdanandak manen nga agdalus, Auntie. Ah, kasta kadi? Wen, Auntie. Ay, wen gayam, kaano a nawayaka ngay? Adda kadi ipaaramidmo met kaniak, Auntie? Awan met ketdi. Adda la itedko kenka. Ania ngay daydiay, Auntie? No nawayakanto inton bigat, mapanka idiay balay ta mapanmo alaen. Saanko nga ibaga no ania. Makitamto latta no ania. Okay, Auntie. Alas 12-nto lattan no mapanka idiay balay, ta adda papanak inton bigat iti agsapa. Ania't oras dita, Olen, lakay? Ag-alas 12, baket. Apay kadi? Ayna wow, ag-alas 12 met gayamen. Apay koma no alas 12? Mapanak iti ayanda Auntie Wilma, lakay. Adda kano ket itedna kaniak. Ayna wow, ania manen ti itedna kenka? Diak ammo a, lakay. Dina met imbaga no ania. Basta ti kunana, makitakto kano no ania daydiay. Amangan met no basura manen ti itedna. Saan met siguro, lakay. Sika ketdi met. No maminsan met ngamin ni Antem, matapobre met a maysa. Mapanak latta tapno awan maibagbagana, lakay. Sapay la koma a, ta saan a basura ti itedna, tapno saan a sayang ti bannogmo. Addaakon, Auntie Wilma. Apay a naladawka? Itay pay nga ur-urayenka. Ay kua, adda pay ngamin inaramidko, Auntie. Dayta ti itedko kenka. Ayna wow. Amin daytoy nakasako, Auntie? Nagadu metten. Ania ngay ti linaon daytoy a sako? Alaem amin, luplupot, ken adda nainayon a make-up. Make-up? Para kenka, a, tapno pumintaska man met, uray bassit laeng. Ah! Agyamanak la unay, Auntie Wilma. Awan aniamanna. Sige, bagkatemon dagita tapno saan a pasalsali ditoy balay. Ay, wen, Auntie. Ket agyamanak manen. Bagkatemon ta agawidka metten. Awan orasko a makisarsarita kenka, ta adda pay napateg nga aramidek. Nasalawko ni Jenilyn a kaanakam dita dalan itay, baket. Ay, unayen, naranaanna pay laeng ngamin. Binagkatna met ti insakom a gamittayo. Ay, kua lakay, intedko kenkuana. Ayna wow, apay nga intedmo pay laeng ket daanen dagidiay? Ti kunam kaniak ket maibasura. Ngem apay ngay a kasta? Ibasurak koma, ngem kayatna kano met nga alaen. Pudno kadi ti bagbagam? Na, iti ania a gapu koma nga agulbodak kenka? Dinawatna, isu nga intedko lattan a. Am-ammokan, Wilma. Nalaingka nga agulbod tapno sika ti husto. No saanka a mamati kaniak, mapanka iti ayan da Jenilyn. Isu ti saludsodem. Saanen a kasapulan. Dimo met la gayam kayat. Nagadu pay la nga ibagbagam kaniak. Wen a, ta nakababain met no aramidem manen ti kas iti naramidmo kadakuada idi. Uray ammom a saanen a mabalin a mausar, itedmo latta kadakuada. Ania a klase ti kapanunotan ti kasta? Ania ngay daytoy, Jenelyn, baket? Make-up dayta, Olen, lakay. Ay, nawaw. An-ano met dagitoy? Ket saanka met nga ag-make-make up? Ay kua, inted ni Auntie Wilma para kano kaniak. Tapno pumintasak kano, lakay. Ania? Agpaisuroakto man ken ni Mari Mabel no kasano nga usarek dagita, lakay. Dagitoy nabati ngay, lupot sa met aminen. Wen, lakay. Masapul laeng a pilientayo ta kasla pagpigadan metten ti dadduma. Ay, unayen, Antim. Pagbasbasuraanna metten datao. Adda pay siguro met a ti mabalin a mausar dita, lakay. Pilientayo lattan. Kitaem man daytoy, baket. Namantiaan pay, oh. No saantayo nga isuot, aramidek lattan a pagpigadan, lakay. Dayta ti diak kayat ken Antim ket. Gapu ta pobretayo, kasta ti aramidenna. Matapobre dayta nga Antim. Naimbag a malemmo, Mari Mabel. Kasta met kenka, Mari Jenelyn. Ania ti masapulmo? Ay kua, immayak ta agpaisuroak koma man kenka, Mare. Ania ti isurok kenka? Ay kua, kasano ngata a mausar dagitoy, Mare? Itoy, kitaem. Ay, nawaw, make-up met. Nangalaam ngay kadagita? Inted ni Auntie Wilma kaniak, Mare. Usarek kano tapno pumintasak bassit. Ah? Ay, na, mabiit man laeng, Mare. Apay, Mare? Timmangken metten ti dadduma. Ne, apay ngay? Saan pay met a nag-expire, Mare? Isu met la gayam nga intedna kenka, a. Ah? Ni, ania ti kayatmo a sawen, Mare? Saan pay nga expired. Ngem timmangkenen dagitoy, Mare. Saanen a mabalin a mausar. O, kitaem ti lipstick nga intedna kenka. Delikado no usarem pay laeng. Ibasuramon dagitoy, baket. Ay na, saan, lakay. Sayang. Apay a masayanganka? Ket saan metten a mabalin a maisuot dagita. Ayan ngay ti dadduma? Adda idiay ruar. In-offerko ta mailaba. Bassit laeng ti mayat. Ay, kunak la ketdin no imbasuramon. Saan met ketdi a. Bay-am laeng dagiti saan a mausar dita ta aramidek a pagpigadantayo, lakay. Unayen aya ti kasasaadtayo. Ti make-up nga inted ni Antim ngay, dimon sa met inyawid. Imbasurakon a, lakay. Imbasuram? Apay met? Wen a, ta timmangken kano metten, kuna ni Mari Mabel. Delikado kano no ipilitko nga usaren. Makitam dayta nga aramid ni Antim. Awan ti konsensiana, baket. Diak man magustuan ti aramid ti asawayo, Tata Jomer. Apay ni Wilma? Nakitak ti make-up nga intedna ken Mari Jenelyn. Saan metten a mabalin a mausar, Tata. Inted, kunam? Wen, Tata. Apay kadi? Ti naibagana kaniak ket dinawat kano ni Jenelyn. Intedna kano, Tata. Apay met a kasdiay ti ar-aramidenna iti kaanakanna? Pagbalinenna metten a basuraan ti balay da Mari Jenelyn. Talaga a madi ti ugali daydiay a babai, a. Sa pay no kasarsaritak ket agkalintegan pay laeng. Bagbagaanyo, Tata. Saan a gapu ta mamirmiraot da Jenelyn ket kasdiay metten ti aramidenna. Kaanakanna pay met daydiay. Inton sumaruno, no ammom a saan a mausar, ibasuram lattan, baket. Naa, apay a kasta manen, Jomer? Ania ti naknakanmo? Nakita ni Mabel a kalugarantayo ti intedmo a make-up ken Jenelyn a kaanakam. Ket? Madi ti riknana a. Apay, ania ti inistoria daydiay a Jenelyn kenka aya? Nakitana ngarud ti make-up. Awan met imbagak a nagistoria ni Jenelyn kenkuana. Oh, nakaar-arte ketdi dagita a tattao, a. Ay, nawaw. Isuda la ngaruden ti naikkan. Kastada pay laeng. Isuda ti nariray. Ungrateful dagita a tattao. Kasano koma nga agyamanda kenka ket basura met ti itedmo kadakuada? Saan a basura dagidiay, ania? No ammoda nga idiskartean, mabalin pay dagidiay. Dika man. Nakitak dagiti intedmo. Isu nga ammok a basura daydiay. Dika lattan mangmangted iti aniaman kadakuada. Nakababain, baket. Nakababain la unayen. Ay na, kamaudiananna, lakay. Kompleto met laengen ti gamittayo ditoy balay. Wen ngarud, baket. Saankan a marigatan nga aglaba, ta adda ti washing machine-tayo. Ref laengen ti kurang, lakay. Gumatangtanto, baket. Adda pay nabati iti kuartatayo? Adda pay, baket. Sobra daydiay. Sige. Agkanvastanto ngarud ta gumatangtayo met iti ref, lakay. Kasapulantayo ti ref. Nangruna ita ta nagbara ti panawen. Nakunam pay, baket. Gumatangakto tapno saan a masapul a gumatgatangtayo iti ice a lako ti kaarruba. Ay, wen a, lakay. No addanton ref-tayo, siakon ti agaramid iti ice. Nakitak dagiti appliances nga in-deliver-da idiay balayyo, a, Mare. Ah? Ay, wen, Mare. Kinumpletomin tapno saankami a marigatan. Dakkel a talaga ti naglakuanyo ania, Mare. Ah? Sakto laeng met, Mare. Nasungbatan met laengen dagiti kararagmo, Mare. Wen ngarud, Mare. Mano a tawen met a dinawdawatko daytoy iti Apo. Amangan met no malipatannakon, ta adda metten kuartayo. Asensadokayon, Mare. Ay, nawaw. Saanak a kasta ania. Ay, wen gayam. Pudno kadi ti nadamagko? Gatangenyo ti baboy ni Nana Mercy? Wen, Mare. Agpapaskenkayo? Wen, Mare. Ammo met gayamen. Isu koma ket ti umayko ibaga kenka. Ah? Nadamagmo kadi, baket? Ti ania, lakay? Timmamba kano da Jenilyn a kaanakam. Ammokon dayta. Nakadamagam met. Kadagiti kalugarantayo, a. Isu met ti pagsasaritaanda. Nagbunga met laengen dagiti sakripisioda nga agassawa. Ania koma ngay ti bibiangko dita? Ay, nawaw. Apay a napudot ti ulom ket ibagbagak laeng met? No bimmaknangda, ket bimmaknangda. Ania koma ita? Saanak met nga apektado. Uncle, agpapaskenkami inton Sabado. Dita balayyo? Wen, Uncle. Umaykayonto, a. Talaga nga asensado ti biagyo ita. Sakto laeng. Bilibak la unay kenka, kaanakan. Dakkel ti nagbaliwan ti biagyo, sipud timmambakayo. Naasian la ketdi ti namarsua kadakami, Uncle. No nasayaat ken nagagetka a tao, talaga a mabendisionanka. Dumagaskayo pay idiay balay, ta agkapetayo, Uncle. Ay, wen, a, kayatko dayta, kaanakan. Apay nga ita laeng a nagawidka, sika, Jumer? Dimmagasak iti ayan da Jenilyn ken Olen. Ay, nawaw. Ania ti inaramidmo idiay? Nakikapiak lang. Na, awan met babainmo ania, ta napanka idiay? Saanak a mapan, no saandak nga inayaban ni Olen, ania? Ha, awan babainmo a mapmapan idiay. Ino, apay koma nga agbainak kadakuada, ket awan met ti dakes nga ar-aramidek, baket? Sika laeng met ti dakes kadakuada idi. Naa. Ania ngay ti rupam nga isarangmo ita, ta nagprogreso metten ti biagda? Ay, wen gayam, agpapaskenda no Sabado, ket imbitadota. Isu a mapanta. Naimbag man ta nakaumaykayo, Nana Wilma. Ay, ket wen, a, ta kaanakak met ti agpapasken. Dakkel ti nagbaliwan ti biagda ania, Nana. Ay, saan a masapul nga ibagam, ta makitkitak met. Ay, nawaw. Apay a kasta metten ti panagsasaoyo, Nana? Ibagbagak laeng met. Komkompormi met ngamin ti ibagbagam, sika, Mabel. Saanak a bulsek, tapno saanko a makita a nagprogreso ti biagda ania. Ala, wenen, Nana. Dakayon ti husto. Siakon ti ayan ti biddut. Ay, agtalnaka man ngamin. Dika sumanaw dita. Wen, Nana, agulimekakon. Nay, addakayo met gayam, Mari Mabel, Auntie Wilma. Agdiretsokayo iti kusina, ta agkapekayo pay. Sige lang, kaanakan. Adda kamote idiay, anti. Agmeriendakayo pay, ta saan pay a naluto ti makan. Agawidkayo kadin, anti? Wen, tapno saankami a marabian. Ay, ket alaenyo ngarud daytoy a, anti, oh. Ay, nawaw. Ania ti linaon dayta a supot? Karne, anti. Nangisupotak iti para kadakayo ken ni Uncle Jomar. Ay, nawaw. Saanen, kaanakan. Nakababain met kadakayo. Dakayo ketdi met, anti. Alaenyo ketdin. Para kadakayo a talaga daytoy, anti. Ha? Dikay madanagan, ta puro karne daytoy, anti. Saan a tultulang. Ay, agyamanak unay a, kaanakan. Isu pay nga isagpawmi ken ni Uncle-yo iti nateng a sidaenmi. Makitam dayta, baket. Inikkannaka pay ti kaanakam iti karne. Wen ngarud, lakay. Uray dakeska kadakuada idi, ket nasayaatda latta kadata. Ammok dayta, lakay. No dadduma siguro a tao, amangan no ginuradakan. Ay, kasta unay ti bainko kadakuada itay, lakay. Normal laeng nga agbainka, ta adda ket ngarud ti basolmo. Ngem sapay la koma ta baliwamon ti kasdiay nga ugalim. Wen, lakay, saanen a maulit pay. Agbalinka a nasayaat, saan laeng a kada Jenelyn ken Ulen. No di ket amin a tao, ta dimo ammo no ania ti masakbayan ti tunggal maysa. Wen, lakay. Libre laeng ti agbalin a nasayaat, baket. Isu a kanayontayo koma a pilien ti agbalin a nasayaat kadagiti kakabagiantayo ken iti sabali met laeng a tao. Pobreda man wenno baknangda. Naawatam? Ay, nawaw! Saan a gapu ta addaanka ket irurumenmo metten ti padam a tao. Baknangda man ken saan, piliem latta koma ti agbalin a naimbag kadakuada. Iti kasta, awanto ti pagsakitan ti nakemda kenka. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.